Улуу Кыайыы 70 сыллаах үбүлүөйүгэр Өймөкөөн улууһун киинигэр Уус Ньара бөһүөлэгэр олорор тыыл үлэ бэтэрээннэрин чиэстээн олохтоох дьаһалта үлэһиттэрэ дьиэлэринэн кэриэһэ дьанаардалээтилэр. Бу күн үгэс быһыытынан бэтэрээннэри эҕэрдэлии улуус дьаһалтатын үлэһиттэрэ уонна нэһилиэнньэ социальнай көмөлөөх буолуутун салалтата сибэкки дьөрбөлөөх республика Ил Дархана Егор Борисов аатыттан түөскэ илиллэр бэлиэлэри кэтэртилэр. Ону таһынан махтал суруктары олохтоох урбаанньыттар ааттарыттан көмө продукта туттардылар. 2010 сылтан киирбит дьиэни өрөмүөннээһин программатыгар олоҕуран тыыл бэтэрээннэригэр сыл аайы үп-харчы төлөнөр. Ол курдук былырыын 2014 сылга уопсайа 685 тыһыынча солкуобай төлөммүтэ. Ол иһигэр 110 тыһыынча солкуобай соҕотох Ленинград куоратын блокадатын кыттыылааҕар көрүллүбүтэ. Онтон быйылгы дьылга 205 тыһыынча солкуобайы дьиэ өрөмүөнүгэр биэс тыыл бэтэрээннэри туһаныахтара. Өймөкөөн улууһугар бу билигин барыта 66 ветеран бар. Ол быыһыгар биир участник войны, биэс вдова ветерана войны, уонна биир житель блокадного Ленинграда, уонна 19 ветеран тыыла бар. Вот сэрии ыарахан сылларыгар Екатерина Павловна Карташова бииргэ төрөөбүт бырааттара Иван Улуу Новгород куоратыттан эргиллибэтэҕэ. Онтон Василий 1945 сыллаахха Кытайга кыргыһыы кэмигэр сэрии толоонугар охтубута. Артур Старостин, Саха телевидениета, Өймөкөөн улууһа.